Ya uwo si uwundi, ni Big Desire agarutse mu bwiza bushasha nyuma yo kubahereza indirimbo yise Iracakora, isanzwe iri kuri channel yiwe ya YouTube, channel yitwa Big Desire. Agarutse n'urukurikirane rw'indirimbo zishika 12, aha azogenda abahonja zitandukanye, hama ziheze zibafashe mu rugendo rwo kuja mu ijuru. Erega Big Desire si aho honyine ushobora kumubona kuri channel ya YouTube, ushobora guca no kuri page ya Facebook wanditse Big Desire, urabona amakuru atandukanye, inyinyo n'utugenegene. Uciye kuri TikTok wandika Big Desire 01, ibikurikirana mu byo agenda arashikiriza ubisangako. Ntutangwe, ushobora kuba ufise imanza zitandukanye: urubanza rw'ubugeni, urubanza rwa dote, ubwo gutwikurura, ubwo kugira mu marembo, eka mbere imanza zose zitandukanye, zaba iz'ama remise y'ama diplôme cyangwa ibindi byose umukeneye, urashobora kumwakura. Ni ku 69 825 508, 69 825 508, ni nayo WhatsApp yiwe Big Desire. Cyangwa ugaca kuri email wandika desirebigirimana407@gmail.com, desirebigirimana407@gmail.com, desirebigirimana407@gmail.com. Urafise ibyo ukeneye kumubaza, urahawe ikaze. Muri izo ndirimbo rero mugiye kuzoronka mu bihe bitari birebire, ziriko ziratunganywa muri studio yitwa Goshen Record. Inyuma yo gutunganywa muri Gospel Vision Studio, ziriko zongera zitunganywa neza kugira ngo zizoze ziri ku buhinga bwa none. Hazoba harimwo n'ama video lyrics yazo. Murahawe ikaze, karibu.